que farem les dues llengües, l'original i la traducció. Els poetes ucraïnesos sovint com a tema trien el tema de l'instant. Això és interessant. Primer un поема molt breu, l'instant. Що мить? Вона пролітає, що мить. Не встигає за нею серце. І через усе це щемить, щемить, щемить. ¿Qué es el instante? Hará pasar volar давай. Al cor no ha pogut seguir-li el vol. I dol, i dol, i dol. L'irrepetible. Тремтяться обрієм пісні, і щемні, і безтурботні, які ж то дні стоять ясні, ясні та незворотні, а ніч цикадами бренить, як чайна моторна, і в них духмяна кожна мить, духмяна і неповторна. Забувши буднів метушню в краю благословення, я мить, як Фауст, зупиню і задихнусь натхненням. Y ahora la traducción. Aportan las canciones volando al horizonte, ara tristor, ara l'alegria. Els dies s'han omplert d'un especial claror i no es repeteix cap dia. Cigales dins la nit se sumen al concert d'aromes intangibles i cada breu instant és el gran encert, brillant i irrepetible. Dins la inspiració, dins l'oceà gegant, em llançaré de cop un dia. I aquest breu moment aturaré l'instant i em fondré amb l'harmonia. Alguns dels poemes han vingut al poeta Mikhailo en els somnis, inclús algun poema en llatí. Una vegada ell va somiar que estava en classe juntament amb nens petits i el professor diu: ara nens, heu de fer cadascú un poema sobre un paisatge, però vostè, Mikhailo, que és molt gran, no cal que ho faci, no podrà fer-ho. I ell diu: sí, podré. I va fer un poema i tot seguit, al despertar-se, se'l va apuntar. Es diu Navinka, primer en ucraïnès. Clar que jo no recito en ucraïnès tan bonic com fa l'Olga, no és la meva llengua materna, però m'esforç. Барвінок заплів на паркані такі візерунки складні, що всі на зеленому тумані тепер мої ранки та дні. І серце тихесенько каже, що вже не заманить мене турецько-єгипетських пляжів, бо тут моє диво земне. Damunt de la tanca, la vinca ha fet un dibuix rebuscat i ara, dins la boira blava, els meus dies tots s'han negat. No vull cap exòtica platja, aquí tinc un miracle d'or, matins blanc verdosos de vinca, que m'han captivat